Clear tu le ngai thatu zong zong te chibai le vekule me ni nga sang ni som ni panga ania India le Pakistan buaina chanchin thari lo ngai thaliangu India Defense Minister Rajnath Singh chuan mi puite du danang nge in ma kan na dona helle hel puitu te chu tu ma zuwa an ni lowang pumodi mi zia chu in riat kha anem lo ania ti thu nimin Sunday kha na soya pumodi point kanral thuam te hi Diwali ati po mai tura kan nei anilo helho chu kan ching mitanga an che na hun po vai buda kan chanti rang ati to boka External Affairs Minister Jason Kar chuan buai reng ngai lovin POK kan le tanga azo ani mai ati ve mi abok Pakistan la chuan India Most Wanted Hafiz Saeed chu andrama ven himna sang ber for security ala pezuya ani hi laskari toiba ho tu pa ni in India rama poi khoina tamber hi ama cho chuani tun pahalgama in beina po hi Pakistan Army Chief Munir Thupe ka eliti le a thri roi te ti ni nan soya ISI lamin tiri lo turan ti po Army Chief thu muwa ti ni in an soi Pakistan hian helho wachan pui thin ti an phalova an Defense Minister waja phei chuan USA tan po hel an pui thin thu te thlengin a soi USA po hi amak khopa aduna chuan helpo apui selo ti kan thelo mangchu Afghanistan boru ka te po khan ama azok a boile sia ado taringot kha ania anlain do miolo wangin rinda le ngai dan bak chu indo chungchanga chuan soi thei kan nei ri lova achunga kan ram shroi tu te soi dan ang khi chuan anla ka ngei mel chuan alanga achan chu mi pui du dan an lak chuan do nge ngei kha angai tatani tuna hian Pakistan ram chung chu bias mielova soi poin a boi noi noya Indo Pakistan buaina hirem changa an la ni ngei turani balot chobin Pakistan sipai an thilhum na sa sin lamin zalen na an lo be se boka POK hi India in alalet ani ngat phei chuan Pakistan map chu adang lam dai don ani athlengang em tiro kan shelova chu mai ni lovin an ram sum le pai dinhmun a thalo tak zeta aram mi pui te ngai dan an la khom hi kangai thain ken ve foba India hi an da sang emema an tluk lo zia an soi thina an ramin sum le pai an har sat le thlai ten na tho tur an nei lo wanga arab ram lama na an zon na sajia te an ria chuti chunga ral thum lam ringot sarkar na boi pui hi an thiam lovani tuna hian arab rama construction worker tamber chu Pakistani anni le ta lokila India rama helna lian tham chok chuak reng heng Taj Hotel Parliament Mumbai attack palwama le adang danga po Pakistan a in khwar helho anin rol nge nge ya India sipai le mi pui tam tak an thitoa kan rul le dan ber chu surgical strike kha ani deu maya ramdang ni se an run na sato mai thei ma se India chu India nge nge ania dam da pa ngai tu na mang thin aram mi pui te tor na tur shreng katimai ari vut lem lova ma se ani zona Navy Chief le Army Chief Marshal ten PM an mu khan anral rel dan an shil ningei chuan ngai dan alo siam ve thiani tuna hian India hian tharum mang lovina do meka tuna do le na ringot po hi Pakistan hian an tuar to hle van boru khara wang ringot po hian anram thlona nei zong zong somthum bor le khian sum tam tak an choi bel dona wangin an tlin rei kherangem lui tui adan cha wanga torna turingot po hi arap thlak India hian ral thuam mangin belo ma se anram mi puiten sarkar an pai thla khun hi an hlat wakin arinom lo chu tak chuani Army Chief Munira game chu lalna chan adua politics a khela ni ti hi mitam takin an serutlatani ahun lai ani boka mitam takin kan ngai ven bok nen loning lo shamila India chuan Pakistan chu atui don tur arep sakchana Pakistan chu ramrawa chang chome kani helo hi mun khata dan cha na turala neya a boi pui le mek hetianga shrek rowani nga chuan Pakistan hi silaya ka an ngai po ka ring lo hialani achan chuan chan tur hi arap thlak don lutuk kan tlong lui hi anara tengin han rota mai se kan mangan dan tur han ngai tuola Pakistan chan hi arap thlak dan turin se thiam mayang Benazir Bhutto fapa Bilawal Bhutto Khan tuya lo luang lawani chuan thisen a luangang alo ti vei pung to a thisen luan tir turin an chema sangam don em ti kan thlirang chu India po hian thiam chan le zual nan min lo kam ha sakhi
angak deu em niang o khati nuclear kher hi nei ma se amang amin karing hau lowa amang ani point India ram vai buta chantir tur khopin an ka na man ruain atlin lowani India ro chuan mit khap kar le ka chantir the ani nuclear amang ani lo a min he don box si lo an lu chu hai pang le Pakistan in tui angei don em le kumsak ni som parukania Pakistan thlop helpol te chuan Jammu and Kashmira Baramulla district ka yuri khuwa India sipai te an bei thuta India sipai som paria jatin nun na an chan ani Prime Minister Modi thinrim chuan tuile thi sen arwalin aluang theilowatia Indus water treaty chungchang a soina ni hei hian Indus lipui Pakistan tana apoimo zia atilangani Tibet ram khothlang lama tlangsang pui om khom na Kailas Mountain Range antioma heng tlang te jinga sang berchu Mount Kailas ani Mount Kailas mar chaklama tlang pangvel chu vur khalian puin akhu war luk mai helai bor hi minga bokhar chu anti bokhar chu area a vur tlang cha pui tui atang hian Indus lui hian siama na anei na Tibeta chuan Indus lui hi singi khamban antia sake bang nei ka tinani bokhar chu atang chuan ron luang zelin Kashmira India of Ladakh luang luta Ladakh atang hian Kashmira Pakistan of Gilgit Baltistan aluang lut lea luang kwal zelin Pakistan ramaluta Pakistan atang hian Arabian tuipuya aluang lutani Indus lui hi heng lui Chenab Jhelum Ravi Bisle Satluj te infin khomin asiam le chon Pansnat luin Pakistan a mithan kotbula afin bokani heng lui te hi hlomin Indus river system antia Chenab hi Indus fin tu zinga alian berani Indus lipui hi khowela lui seiber somni le pathumna ani pha kilometer sangthum za somriat vela thuyani khovel pumhua pa lui lian zual somnga zinga telbok India le Pakistan te in chen kum sang khazakwa somli le pasari atangin Indus lui tui in chu na hi in chan towa kum som pathum chung zen zon chu anin chuwa ti chuan in rem zai an relta kum sang khazakwa somruk September ni som pakwa Karachia khatilaya India Prime Minister Jawaharlal Nehru le Pakistan ram sipai dictator le president ni bok Ayub Khan ten World Bank thriat puina in Indus water treaty chu ming an zia nan tani World Bank hi guarantor ani bok he inrem nang chuan khochak lam lui heng Ravi Beach le Satluj te hi India thunhuaya oma khothlang lam lui heng Indus Tibet atanga Kashmir kaltanga luang zui zel Indus lui dangin afin lo Jhelum le Chenab te hi Pakistan thunhuaya om thunga he inrem na hnuaya hian permanent Indus commission po din ni in rampani atangin commissioner pakhat ve anomani he thutlung hian India chu Ravi Beach le Satluj thaluya ate thunei na pema se atui thikang tikiam zonga lo man big phalani lo entirnan atui luang titlem lovin electric power siam nan te longkal konga tan te sanga khoi nan te man phal sakani heng lui tui hi lo khol vakarem lova achan chu Pakistan lama Indus nuya tui luang zat atlem sot don wangani IWT hnuaya hian rampani terem tina ve lo chuan inrem na bo chiate mo in nu do emo a theilova tunma pon boina neu lo nei to ma se tun tum hi India in he inrem na asa spen voi khatna nia aum zia chu India hian heng luya project te Pakistan ashil siat ngai to lova Pakistan lammi en diktu po alo uk sak to lovanga lui chim chin alwan chak zong tuitam zong tuilian warning Pakistan ashil chin po ashil du to don lo ti nani IWT thuthlunga chuan ram pakhat zokin he inrem na hi suspend theina om lova masi India chuan ka suspend ati to siani India hian Kashmir Jhelum lui fin tu Kasanganga luya Kasanganga hydroelectric project power 330 megawatt siam chuak thei tu radina he project atan hian India chuan Kasanganga lui tui alwan koi tira he hi Pakistan in alo soi sel towa Pakistan chuan he project awang hian Pakistan a tui luang lu za somni pasari velin atlem sot ni na soyani Permanent Court of Arbitration hial an thlenga PCA chuan kumsang ni som pathuma interim order ati chuaka
India hian adu chuan kisen ganga luya tui khua balu lung noi omte tleu fain tui chuin anua ada khal le theya hei hian jilum le Indus luya tui luang atitlem phadon ani hetiang hian tui khua dang kan soite po khi ti ve ta se Pakistan lama tui luang chu atlem sot theyang ma se tui khua ho chu lo khat ta vek se engtin nge ni chuang ang le a boi thak viawani hei hi chop chil taka tui lama Pakistan an shrek theina chun ani deuh mai India sarkar chuan long term thlirin Pakistan tuilama shek nan ti khwa lian siam belemo anei sa tilen bel tumin mala katum entinan tuna boipui me Geopolitical hydroelectric project hi tilian le zwalin ti khwa tam deuh siam an ril ru kani luidanga ti khwa te po tilian inemo athar khuap nual se Pakistan hi shek theima na IWT suspend taboka Pakistan ron masalovin adu nala ya le adu huna tui khua asiam thei to ani India hian ma se hei hi kum tam tak boi pui ngai chiani Pakistan ram ele bar zon na sum le pai din mun hi India ang thowin lo nei a ain nga thui le a Pakistan tan chuan Indus lui hi an tui hmuna hnar lian ber ania apoi mo vet le India hian a soyanga Indus lui ti luang a khwa khir ani nga chuan Pakistan chan hi chaw hle don ani Indus le fin tu te tui za som ko pathum vel hi electric current power siam na le hwan thlai chom nan an manga an thlai na chin ram zong za som riat vel zet te chu Indus lui le afin tu te tuya hian ai ngat tlatani heti khopa an nun na atana poimo wang hian Pakistan People Party ho tu bilawal buto pon kanrama Indus lui tui aluan lo chuan India mi te thi sen aluang thungang ati hialani kha Pakistan electric power siam chu azong mun thuma thina mun khat khu he lui tui atanga siam ani boka chu wangin an tang na sa hle don ti achiang reng mai India and Pakistan ne na Indus lui thithlung ati to pin angong thei chu Pahalgam Jammu and Kashmir a hel hoten mi somni paruk lai an ka luma wangin tun tum zet chu India athin arim hle Pakistan ne nan thithlung chen khatte anti top ngal nual renga chungzinga pakhat chu Indus water treaty ani he inrem na thulung Indian ati to bawanga Pakistanin ator theidan chu Indus lui hi Tibet atanga ron luangin India atangin Pakistan a luang luta Pakistan ram agriculture economy le energy tan lui poimo mani Indus lui hi Pakistan ram in nga na lui poimo mania an ram nukpo ati theyang Pakistan ramin cholama an thar chua za a somkwa vel chu he lui tuya in ngat hi ania za asom ni le panga vel an GDP siam tu ani bok Indus water treaty hi kumsang khajakwa somrukhan World Bank palaina hnuaya sai nani hein remna hian India atanga Pakistana lui luang lut Ravi Bis Satluj Indus Jhelum Chenab te atela hunkal to aram pani te inkar boina ne uno wangin hein remna hi ti top lai lok ani ngai lova ma se tun chum chu India in he thulung hi anol tari ani achan chu Pakistan hian ramri pela helho che thin na hi athlop atia wangin Pakistan rama an bule bal thar chuaza somriat vel maktadwais somparu hector vel hi he Indus lui tu in ngathi ani Pakistan ram Indus lui tu luang lu ti tlemani chuan changphut bu le la thar chua chu tlem nge ngei dona chu chuan Pakistan economy na satakin angong lo thei don lawani Pakistan tui khwa lian pahni tarbila le mangla atangin Pakistan ram chom tu kolpetha hi za a somthum vel siam chu ania heng tui khwa lian pahni te in nga na chu Indus lui tui tho hi ania India ram atanga aluan lu tlem chuan an kolpetha siam chu atlak niam pha nge ngei don ani Pakistan ram khopui lian pathum Lahore Karachi le Multan te tui in hi Indus lui tuya nasataka in ngat ania tuyan mu tlem chuan tuin turlama buaina nasatak an tok theido nani India versus Pakistan plus USA ni to chuan kan ngai sang viau thin ani mai thei ma se Indian ril ru atangero chuan ngai san hara an ngei om tak zet zo kani India tan hian thil tha hanti ani shia tani lova a hlok na tura ero aron sumdon puidu thung kan phua chopem ni phua chop love zir chiang chinango Soviet Union hun laya ta to India hi Soviet thian tha ani reng thina hei hi US po hian angai thei vaklo achan chu US elpui ber chu Soviet kha ni miawa
khatiang ania wang khan West Pakistan le East Pakistan in kar buaina a chua po khan India in remna palai na thoka akal kualim US President Richard Nixon khan Indira kha thamlo dewin alo ti vela India in ral tlan anga tel tela amak ta doi tel an ron tlan lu phekha chuan amangan thlak le to ani Indira kha jin kuala chanpuina deal kuala tu main anuk sak thadu lo France President khan ibe masalo ania anlo be masa che ni chuan moral support ka peng che atidu lek chawa midanga phei chuan be sei bawani Indira bak che lu tu kha Pakistan in angai thei si lawa Pakistan khan nung hia tu anei tha ti in sian yom takin India airbase thren khat aron bom vak maya Indira chuan be let adu ta kha nia asipai ral rel thiam sam manek so kovin an soiduna indona muala an lut ve ta ni khate indona muala an zuan lu khan US chuan India ron bia in tel velo tur le inrol velo turin atia atilui zelani chuan US polo theilova inrol angai tur thu po soyani mase sam manek so khan Indira hnena kan tel to ani rau rau chuan kan tol to don lawania political pressure te kha om turani lo alo ti diam to sia India khan tol kira tumbik to lo Pakistan in aron be na thungrul le Bangladesh piantir ngei kha ngai to ani ti chuan India sipai ten Karachi thlengin an bom dup maya East Pakistan lama an lut boka Pakistan khatila ya West Pakistan mangang chuan US kha lo aw lo thei talova US chuan Indo long lian te chu Bay of Bengal lama aron tir taruaw ruang maya asipai thanem taknen India churan chut hle an tumani hetila hian US sangoi zon pui Britain po aircraft carrier tenen aron che chuak ve boka anin soidani ro chuan an mi le sa tangkhang te suai tuman nia ma se an ni lem lo India sipai te chuan lo be le turin an lo ngak ve rana ma se ne chi rual an ni lo an long pakhat ringot po aturulu tukti mayang siat themol samzongin India chuan a thian tha USSR nena chuan rang taka pui dil na SOS chu athon ngala USSR hin arang thiang berin an nuclear submarine te chu aron tir ve ngala amaloka anin remna angin India chunga harsan na thlengani chuan puisel kha an ti turani ti chuan US le Britain ten India laka che tan lak thei ma havin Russian submarine te chu India le mel maral lian in kara chuan an ronin hung tarwa maya US le Britain lam hian mak anti emema headquarters lama thu thonin anin hera an let le taringot mayani USSR kha omlo se India atlo manga Bangladesh apiang heklowang kumsang khat zakwa somre le pathumania Pakistan chuan khati laya jet fighter thaber jingami F-16 fighting falcon chu US atangin adong le ta India tan chuan lu a hailo theilo F-16 hanel phatur fighter anei velo tlat chenom ram mel malian berin fighter changkang lu tung mai han kol tamai chu mutpo atui thei to lo heti lai hian friends in fighter trajet mai Mirage 2000 ania Pakistan hian leya dila a hlo cham to ani India tan chuan F-16 ngam tur fighter zon vatwata ngai ti chuan France nena Mirage 2000 hi leya dila France hian variant chini H version le TH version a le tira kumsang ni palia phekha chuan upgraded version ani zui nge US hian Pakistan adu sakhle ati lo theilo Kargil indo na chuaka India in tlang chengchekara in khor Pakistan sipai te chut chauna tur man ro engma anei lo ramsang sanga dor kuala US hian alo khap sak zela India nena in remna an nei sa po tilo tingdu lovin adilei tlata Israel kha omlo se chuan India sipai te khan thinem viawanga India hian ram thui tak acha nanga Kashmir po khi aphel chiang khopang min pui tum tu Israel thlengin alo khakang zunga pesu ati thul ti khot lai ro ati thul ngeyom ve tak chuani India tan chuan ama US berin nuclear ral thuma siam chuak ngeka tuna po hian nga takani ma se midangin an nei ve don ro chuan rem titlat lo Indian ates po sangson tlat du ramani US le thural puiten an sangson ve zelangai boxi tunai ro engkima danglam toa India la khovel ramro puizingami military power apo palina ni phangat anita development po kal chaka mishing tam violo phelang chuan tunai hian kan ro pui to mai thei develop country ni tum ngam ngat ani to US point phakar takin ama chongam ber tu China ep thei tu ber ani shein ati chengam to lova ati chengam lo mai ni lovin aron bir thata viawa
India point rem changa la in aral thuam tha acholut ve mek bok tuna hian US Vice President JD Vance chuan India ne na trade deal an nei vat tur thu po asoya Apple company po kumthar lama chuan India an ranin chuan don ani US ram thale fel an ni ngai lova an ni hek lovang Iraq Iran ti borvel boruak chu in riat vekha Pakistan tan po US thian tha ani to lo China hian ala thlop shama China po hian India ti boi ngam tu ani wang mai ba kin apui hi ka ring lo anina taka chuan Muslim rum rut sakhori chiltan lo chuan Pakistan hian thlop chi ni in alang lova India aro pui zela khovel ram sang in an betha veka Pakistan ro Turkey le China ani deu tamai Arab ram te point India lam an hoi vek to ani